Şimkentim! Yine kezekte bir eski anımı versem kalay qaraysızlar. Alğaşkandarın biri. Qosıp aytamız ba? Sağındım men. Şolap aytıstır mı jeti? Şimkent jaña jıl kutlu bolsın! Ketip alay bolsa. Öşpes sezim. Kane, tağı da qollarımızga teremiz. Жақсылап. Керемет. Ойнамыз. Жалғыздықта күйімен бас кештім бағымда. Бір өткізген күндерді сағындым.
бас кештім бағымда. Қалай разы болсын. Шында дейін, біраз сахнада қауышпадық, негізінде. Көріспедік қой. Бар, сол жақ бар, орта бар, төр бар. Баршамыз, ек қолымыз көтерекші, баршамыз, қиын болмаса кәні, жаурап қомайықшы кәні. Баршамыз, бірге шапал орамыз. Бір, екі, үш, төр. Қайрат Тунтеков! Рахмет! Қайрат болсын! Жаңа жыл құтты болсын!
Құрметті жерлестер, рахмет сіздерге. Алла разы болсын. Айнеке, рахмет. Тамаша. Сіздер. Айнеке, көрдің бе жаңа қалай айқайлап отқан олан? Мә, бұл кісінің дауысы айтсын. Мен, мен. Сол сияқты мен артынан қайталайықшы кеттік. Мен де сізге көрейін қайрекен мысап. Эо! Ла ла! Охо! Эй. Амат қарым мен. Иә, күшті. Жаңа